Helleg Maria, Gottesmamm, Mamm vun der Barmhäerzegkeet an der Guttheet, kuck op deng Kanner, déi Halt sichen ënner dengem Schutzmantel an an denger Mammesuerg. Du kenns si, a si erwielen dech op en Neits fir Mamm a Patréinesch. Am Laf vun der Zäit hues du dech deenen, déi dech an der Nuecht vun hirer Geschicht an am Op an Of vun hirem Liewen ugeruff hunn, als Mamm a Beschützerin gewisen, bei déi een ëmmer konnt kommen. Mir stinn elo un der Schwell vum fënnefte Joerhonnert vun denger Veréierung als Tréischterin am Leed duerch dëst Vollek, dat dech gär huet. Gëff, dat de Jubiläum, deen haut ufänkt, fir déi Gleeweg d'Geleeënheet ass, sech mat aller Éierlechkeet zu dengem Jong Jesus Christus ze bekéieren. Si sollen hir Dafverspriechen erneieren, fir esou ëmmer méi missionaresch Jüngerinnen a Jünger ze ginn, déi bereet sinn d'Freed vum Evangelium ze bezeien. Helleg Maria, Patréinesch vu Stad a Land Lëtzebuerg, Déngschtmod vun eiser Här, mir bieden dech, Getréischt duerch däi Gebiet, looss eist Häerz dengem Häerz änlech ginn, fir datt mer eis an den Déngscht vun eise Schwësteren a Bridder stellen an esou däi Jong Jesus Christus, eisen Här, zesumme luewe kënnen. Amen.